Sari kaham jotono, tabuk hwnkhe dukan thana nai tongo. Hwnkhe dukan thaya baluk sukha. Hwnkhe nogo mui rokbo kwrwi hwnkhe ba je ani bwsai nogo phaiphuru mui pai kwlangmani hwnkhe pai thangbaikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe dukano mui paina bagwi thana nai tongo. Bwsano khe bini nana bai kabukha hwnkhe ang simi thansinai ta. Hwnkhe nai tongdi ani video no paithak jora khe. Hwnkhe video rok riya baluk sukha. Time rok maya khe. Norano buri hai rok hinwi comment ta khaidi. Bwsa tongma haka buri hai tongkha no. Gamsa rok twijak eko. Yang yago se bag. Hwnkhe dukan thangna bo ta manai maya na saimaya emni sini yango mui aswk mui rok kaham maya ta. Aboni bagwi ang dukan thana muchungya. Mui rok kaham maya. Kono hari lama kinar kinar kheto. Ko yango bo ko kheto bo chini kheto ta. Yang khe chini para. Lama siring siring si. Kheto tongthotok si kheto rok. Ani mobile quality rok se hamliya, camera rok khe naithok nukliya ta. Ani bwsano agi khe ang dukan twlangdo, tabuk khe twlangjakliya ta dukan rogo. Tini jilebi paitongmani, jilebi de hin na jilebi de hin. Kutung kutung dukano mano do, hwnkhe aswk din hinkhe mane ang nai phalangjakya ta, nukya ni bagwi najakya, hinkhe tini khe nukha khe 30 taka twi phaikha. Hinkhe chana muchungo hinwi twile phaikha do. Abo se tabuk hinkhe tamoni bagwi tujakha, ma uansukha, tamo hinkha khe jilebi ani bwsai mar khe thokjago. Hinkha khe bo thokjago hinwi sitwtwi ang twi phai, tabuk ang saichung chana kwlaikha, hinkhe aboni bagwi nai mane bwkha tongthokya wng tongkha ta. Ang jekunu manwi phano do ani bwsai je thokjago hinwi sai mankha, hinkha khe ang bono karwi chana muchungya, paile tokha. Haphano omo jodi bo o masa sopaikha khe ma chanai, fridge o dai tonwi rinai ang. Jodi sopaiya khe to ma chaglak. Pai tujagwi ta khe bwkha kosto nang tongkha ang. Khe tam tam mui paitokha nongno phunuknai tabuk. Hinkhe ang ekhepi to pura video rijaya, ek sapta hai wng tongkha do, ekdom ek sapta 9-10 din wng tongkha. Khe haini bagwi nai ang tabuk daily video rinani chesta khainai. Hinkhe khe kunu borok kun jaga phano thangjaya, hinkhe bo content rok maya ni bagwi rijaya wng tongo. Khe tei chwrai ni bai bo somoi rok maya hinkhe ba. Hinkhe je mansak phunuk ano nongno. Hinkhe tini tam paitokha mui nongno phunuk ano do. Chini yang aswk je mui dam pura tamo sanai, pura pairok se chai manglak kha tei kisa khe hinkhe aboni bagwi mane rang 500 taka 1000 phano se hati pungya ta, hinkhe nono tam tam paikha phunuk ano. Mo kaisa pai twi phaikha, mo spicy noodles. Aboni halai bisingo kisa tei tei si eko 3X spicy. Mo kunu oino moso rina nangya, yogo kubui si ang swkang chainamani. Aswk se 400-500 ni hati. Mo hwnkhe tok bahan. Ang saichung se khe ba 500 gram twi phai, 500 gram kisa bisi tujak. Khe mo hwnkhe rang bangtwi kwrwi wngwi nai, rang bangla kwrwi wngwi nai tomato twi phaikha ta. 10 taka ni. Hwnkhe yango hwnkhe wathwi muya. 50 taka ni wathwi muya bo. Aswk 50 taka ni. Khe yang khe kangkora bai muikhun bwthai. Mo kangkora sa aswk khe je dam ba, KG 100 taka. Mo 500 gram tumani 50 taka ni. Eko khe yang khe muikhun bwthai. Eko mo oro tinta tongo ta, chaita tongo, chaita, chaita oi 30 taka. Abo bahan kwrwi jat se, hwnkhe chwng tu tini ni tei bisi mui tujaya, hwnkhe tabuk tok bahan songna ku, tei kunu songya tini tok bahan simi songya sina alu kisa riwi. Thaichuk kumun khangnani phailaijak chwng. Thaichuk kumun. Ai, kalai khe dung dung. Je chikon bai chikon khe ri chumjaya, mo bo ri chumjaya. Mo bo ri chumjaya. Kumun mela wngjak ba se. Wngjak songni banta thaichuk kumun khak tong. Yong bwrwi songni banta. Kolomjakmani, kolomjakmani bo khe. Kasaya. Kolomjakmani ko haino oro thwng tong. Phungni mai se chalaiya khusu. तेरे लिए मंदिर जाऊं, तेरे बिना दिल ना मानूं। Gan bo maya se buma bo. Eko thaisok komon, thaisok komon, mon kosom jat. Ayang bachai khak tong, yong bwrwi sono hona hinwi. Alu sin ses wng paijak. Abo phungni mai chanai tongo. 12ta baji tongkha. Bo khe diponi mai chakha. Mo khe miya sani tok bahan. Mo khe wathwi muya tei kangkora tei alu rijak do. Berama bwtwi khaijak ta. Chagana kho tak se mai phungni pura okhwi sukha. Ang kaimani gangala bwthai thaikha, hwnkhe kwbangmano thaijak, hwnkhe haphano ang saichung se chanai bwla hwnkhe alu bai song chana bagwi khagwi twi phaikha. Ani life ni mono first time mui kainwi chao ang. Norok saka bisa chakha ba. Tak songana kho bono. Ang kaimani gangala tini first time chana nai tongo. Yang khe muikhon bwthai gudok khaijak, alu rwui nai. Balai mane wngkha mui sadaran phano mar khe thok sukha ang. Hingke ang jephuru mui thokjak aphuru khe ang video khlaio ta. Je somoi ang mui thokjaya aphuru khe video khlaiya, mangso song phano khlaijakya ang thong. Khe mai chana bo phungni chwrai thusani. Mui kwma haplo sogwi na khogwi. Kharka, kharka chwng. Chwngno phaimano kharka. Tong, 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 thangka. Kharka, kharka, kharka. Ri ko kharka, kharka. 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 Kom niya mukhuk bwsarok. Eko naidi koi koko. Kwbangma chogwi twlang tha pura kharainai. Aswk jora se bwla sere rok. Naikhe pura twlang sukha tw kwbangma. Pura 2 kg, 3 kg hai rok wngnai. Naidi ko, bai chogwi twlang kha. Ses, ih. Ses robot yarang yarang choklang kha bai khe. Aswk jora se aro. Naigeri. Robot yarang yarang choklang kha bai khe joto. Chwng khe barga thung hinwi tonwi rwo, borok khe sap chogwi nai. Abono khugo damani nijini banta, yago tonma buini banta hima hai ta. Chwng khe tei kisa torga thung hinwi naising tongo, borok khe sap twlangwi. Aswk kwbangma. Chwngno nukmale khar thangkha. No di? Ses choknai pebekha. Aswk mikhumo haplok kwbangma. Semano oro pura 3 kg mano, 3 kg. Taklai batwi ni chong tongma ta twlang thangma khe ba sap. Himdi mama, himdi, ham. Belai hor thugwi thangkha, mai mui songmani phunuk maliya, mai mui songphuru video khlaijakliya, bwla khe tei dukan thangphuru bo video khlaijakliya. Hingkhe tini hingkhe mui chwngno wathwi muya bai tok bahan songjak, tate phar mai mui cha, mai masa sinai. Hor thuk tongkha, 10ta baji tongkha, chwrai thuyani bagwi bono mai charwi pai se muthunani hingkhe tei kolomjakma bagwino bo thuya ta. Aboni bagwi late thangkha hingkhe mai chagana tini mui khe chwngno eko. Hingkhe sabo sabo wathwi muya ma chakha tei sabo saboni ayang wathwi muya mankha kisa kaman khe sabo khe chini ya khe kg 120 taka. Tabuk wathwi muya. Hingkhe mai chagana kho.